ngati amalawi ndi chifukwa chani sitikuyenda kuvotera Chakwera pa 16 September 2020 anazungulira dziko lonse kunamiza anthu ngati satana. Tisalole kuti wina azitigawanitsa, tisalole kuti wina chifukwa chongotipatsa ndalama pozindikira kuti mwina tikusowa ndalama popeza mabizinesi sakuyenda, maluzo achuluka, ndiye kuti ife tizichita ndewo, tizichita ziwawa, onongana si wathu omwe, abale wathu omwe. Lero anthu akukhalapidwa nzikwanje apolisi akuona Chakwera watigawanitsa, wayamba kuti gwani ma 50,000 chifukwa maluzi achuluka. Ngakhale kulamwera anthu amalima konse kucha kwakutiyeka tuli kuti amalima wanthu kuli minda kuli nthaka yabwino, mpofunika kuti fetereza atsike mtengo kwa aliyense. Thumba la 50 kg 4,000 nkathu zithandiza kuti anthu apite patsogolo kumadya dika 3 pa tsiku, zikhale zinthu osati ngati nthano kapena maloto koma zoonadi zochitika kumalawi konkulo. Tikugwirizana watu anzathu kumangochi mukugula fetereza 4,000 nkathu. Mangochi Lake City ikhalepo ndithu, koma kuno kumangochi kuno ukhala double univetedwa double pa mangochi boma city pamene pacha apanso pa Cape Maclear city pamenepa. Lake City double mangochi Lake City komanso Cape Maclear zinatheka. Chifukwa munthu amene amaganizira Malawi zabwino nkumalowetsa pasi ulimi, munthu ameneyo si wabwino ayi, chifukwa chekuti akusaukitsa dziko lonse. Ine ndi achilima tagwirizana titukule ulimi, alimi azigula fetereza mochipa 4,000 thumba la 50 kg. Abale anga kulilongo za fetereza ochipa zili pati, amene akulowetsa pasi ulimi kusaukitsa dziko lonse ndi ndani? Alimi tiwathandize potsitsa mtengo wa fetereza 4,000 nkathu basi. Lero anthu akudowa akufinyika fetereza 150,000. Zimene anena achilima zija nzakuti tikhoza kuchita chifukwa ndalama zilipo zanganikani, koma zimaonongedwa, zimabedwa, zina zimangochoka straight kuchokera kumene wazitolera umapita ku State House malo moti ipite ku account number 1. Zimenezo sili kukhumba. Ndalama za fetereza, petulo, mankhwala azipatala zikubisidwa mwa banki akunja. Anthu amene akuchita zimenezi ndi omwe aja Vitumbiko Mumba, Jairosi komanso ndi Chakwera. Kuba sikwabwino, kumabera inu mankhwala, kumabera inu chitukuko, kumabera inu chakudya. Inu mabwana mukuzunzika chifukwa ife amene tili okuyang'anirani ndife amene timalimbikira kuti tizidya poyamba ndife, inu mufeni njala. Akuluakulu, kuba sikwabwino zona, anthu akuvutika, mankhwala, petulo zikusowa. Chodabwisa kwambiri zimene akulankhula pa ground vice versa. Achinyamata mudalitsika ndi zintchito, azimayi mudalitsika ndi mpambo yambira mabizinesi, alimi mudalitsika ndi fetereza wa 4,495 kwacha pa bagi ya 50 kg. Asilikali ndi apolisi adalitsika ndi zipangizo za ntchito yawo komanso mayunifomu atsopano. Zipatala zidalitsika kuti mankhwala azipezeka konseko komanso madokotala ndi manesi opezekeratu. Achinyamata adalitsika ndi ulova, azimayi adalitsika ndi kudula kwa shuga, alimi adalitsika ndi fetereza wa 150,000, asilikali adalitsika ndi uniformu ya zigamba,
komanso zipatala zadalitsika ndi kusowa kwa mankhwala. kuja kwatiye malemya kwa kuntumanje kuno kwa mlumbe kuti tichulukitse madimakiwa kuchoka pa 62 kufika pa 80. Zimenezo zitananiza kuti amalawi atumikiridwe mokwanira chifukwa adimaki imene tiyikhazikitse ife isiyana nizi zilipozi za masanjezi. Miyezi 4 ogwira ntchito kwa adimaki sanandire salary. Kuzomba madepoti adimaki anachoka pa 62 kufika 11. Amene amayitanitsa fetereza ku Malawi kuno timadziwanso landed cost ya fetereza obwera kuno. Zimene timachita kunoku kuononga anthu akuno ku midzi. Mukamba ife tikunena kuti fetereza lizitsa mtengo 4,000 nkanthu, tikunena zoonadi zimenezo zichitika. Akuti amadziwa oyitanitsa fetereza even landed cost. Ndi chifukwa chani sanatsitse kufika 4,000 nkanthu. Uchanko yembekeza kubweretsa 10-story hostel kumeneko sirso kuti anthu asowe kokhala. Anzathu ku Chasa College 10-story building akumangirani. Tifuna 1 million jobs for the youth. Chaka choyamba tili mu ofesi nendachilima tagwirizana mene bana. Malonjezo abodza kulankhula kopusa tinaona mchaka choyamba cha ulamuliro wake anachosa ntchito 600,000. Statistics ikuonesa kuti akabanza afika 2 miliyoni. Taitiyeji si ntchito imeneyo. Akuluakulu, this guy Vitumbiko Mumba amadziwa kusiyana kwa formal and informal. Chifukwa kabaza si ntchito yochokera kwa Chakwera. Koma ikamatha non-term imene ndiye kuti university yatsopano kuno yamangidwa. Timange youth center kumeneku. Tikhalenso titamanga Mombera University. Kunoku tikhale ndi fully built referral hospital ndi masukulu ena batsopano kumpoto kuno. Tikamamaliza term imene tidzakhala kuno kumzuzu ndi government complex yakuti president ndi cabinet azidzachitiraponso kuno. Kunzuzu Oton Chirwa International Airport, ma university awiri, referral hospital, government complex, Nyika Chitipa highway. Kunyanjaku uku masite wake siwokwanira pa standard yakuti anthu akhoza kumakhamuka kumadzaona nyanja yathu yokongolayi. Tikonzeko kumeneko. Ndiye kuti masite oyambira Karonga, Khata, umatsika nkhotakota uko. Salima, then Mangochi. Lakeshore cities. Zitheka ka. Ena muganiza kuti sizingachitika zitheka. Masite ku Karonga, Nkhatabe, Nkhotakota. Kuyambira pa 21 May tikuti ma Lakeshore district mukhale masite ku Mangochi, site ku Karonga. Even Kunkuyu anavomereza nkhani ya Lakeshore cities. Thumba la fetereza lija 4,000 nkanthu pamenepo pali bwino twali. Akakhala nthawi kulilongwe amawatola heavy. Kumangowanamiza fetezo chipa. Chuma chaonongeka, ndalama zakunja kulibe, chakudya kulibe, mafuta kulibe, misewu ndionongeka.
ana m'midzi akukanika kupita ku sukulu chifukwa cha ndalama. Anyamata athu ku university akuvutika. Now, after 5 years, wasiya kunena za fertilizer. Malo mwake akukamba za maganda account. 2020 anapita kuzimba kulonjeza fertilizer ochipa. Ine ndi achilima takhala tili kulankhula zakuti mu boma la tonse alimi akondwere fertilizer utsitsa mtengo thumba la 50 kg kugulitsa pa 4,000 ndi kanthu. Walephera kukwaniritsa ndi akusintha nkumanamiza mafumu njinga zoyendera magetsi. Koma ambiri ainu mukhalanso mtali wokuti muvutika mayendedwe chifukwa chake afumu athu, our beloved king, amanena kuti takhala tikukambirana ndi makampani wena oti atithandize tiziyendera njinga osati za petrol koma za magetsi. Akuluakulu, history is the best teacher. Ndiye kuti thumba la fertilizer 50 kg nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4,000 nkanthu. Kodi pamene pasipali bwino? Kodi mukuniva ine kumtengo uko? Namumva wina akuti koma pamepo ati